Nyob zoo na, hnub no cov no yuav tuaj pais daus ntses, tuaj pais txhom ntses raws ntug dej li no na. Xyoo no ntuj qhuav qhuav tas zog, dej me lawm, lawv tuaj pais daus ntses txhom ntses raws ntug dej no. Tus dej no ib txwm yog dej loj na, tab sis mas xyoo no ntuj qhuav qhuav thiaj zoo no xwb na. Lawv tuaj pais rau tej nyuag qab zeb no khaws tej nyuag ntses ntxhib, khaws tej nyuag pam npis li lawv cev los pom li no xwb na. Luaj no xwb, teb chaws no txom nyem ntses kawg kiag li na. Tus laus tus hluas los tuaj tag li na, muaj siab kawg kiag li. Tuaj mus txhom ntses no xwb ces tus laus tus hluas tuaj tag li na. Tuaj tau lom zem kawg thiab na.